We Rohingya people belong to Arakan, Arakan belong to us. We want to go to our country as soon as possible. We are really grateful for the Bangladesh government to host the stakeholder dialogue conference in the Cox's Bazar. Añára onorar hostóre buzí de tolla buli, añárar 12tar thaimore acá goijjum añára 11tar bútore fura félaibolla buli. Añárattú ar beci ejenda yó nai. Ar añárar program mane aiccé de onorare beca cúkuriya. Ar binna fozor loti añára aibar agottú añárare security lla buli ore Bangladecor law enforcement agency aiyóre añárar lói dóriye tará sairó gottú añárare security dede, añárare beca cúkuriya. Ar concern authority ókkole ACCM or lla buli ore añárare support goijjé de, añárare cúkuriya. Ar e kemfor zetará zimmadar ókkol asé, ítara ACCM o fund kucíc goijjé, añárare support goijjé de, añárare beca cúkuriya. Program goittó bout dilla unnisa unnisa, onora inore Allar waste añárare maf gorí diban, añára zeddúr fari eddúr systematic óibolla buli sai, kissú harone dhoilla bodhoilla óiye de asé, onorattú ocánti lagileyó maf gorí diyon, añára ekkán goromor thaimot mare, suitable thaim no óileyo kissú message dibolla buli ore añára goijjí de tolla. Añí kissú clear message ar indication international community ar UN ore. We are thankful for the UN agency and Bangladesh for aid we do receive, but need for space resource available. We cannot survive or find in this condition much longer. We need urgent action from United Nations and international community. On behalf of Rohingya community, I appeal to you to concrete step in the following area: increase humanitarian aid and support. Immediately boost UN international aid to address humanitarian crisis we are living and facing right now. This means restoring food ration and preventing future ration cut. No refugee should go to hunger due to lack of funding. It also means investing in education for our children, so entire generation of Rohingya community does not grow without schooling or hope. Additionally, we ask for creative solution to get aid in Arakan State. Second, a strong political pressure on Myanmar. We urge the UN and member states to apply every diplomatic tool available to press Myanmar authority to respect the right of Rohingya community. The Myanmar military junta must be condemned and continuously pressure to end the policy of persecution against the Rohingya community. They must be told clearly that the world is watching you, watching you, will not tolerate the inhumiliation of the Rohingya. We also call international actor and international community to ensure that Arakan Army have a responsibility to protect all civilians under their control. Use your influence to pave the way for recognition of equal citizen of the Rohingya, entitled the same right and the dignity as any others. Only with a strong, unified international pressure can we hope to see Myanmar change the treatment of Rohingya community. Third, justice, accountability for the crime committed against the Rohingya community. The atrocity committed against the Rohingya, the mass killing, rape of women, bodies of entire village must not go unpunished. We call United Nations to champion international justice effort. Number 4, roadmap for safe voluntary repatriation will put right and dignity and citizenship. Our end goal, our deepest yearning to return to home, a safer Myanmar. No refugee want to live forever in a camp dependent on charity. We want to go back our village. to the land where we live long time and respect with our right as a citizen. But we will not, we cannot return to a life of persecution and danger. We need UN, international community, to establish a clear route map for safe, dignified, and volunteer repatriation. This route map must guarantee us security, full citizenship, and civil rights, and ability to build our lives in Myanmar. It must involve consultation with Rohingya themselves and assurance that we will not be herded back into internally displaced person and IDP or segregated on Myanmar. I appeal to listening. Please stand us with us. We Rohingya people have land called Arakan. We are not without dream. We dream of a day we can return to a Myanmar. It's a peaceful and safe where our children can freely in the field that their father, grandfather wanted. We dream of the day we can once embrace our Buddhist, Rakhines, and other ethnic minority as a brother, reconcile and living together in a harmony. We dream of justice deserved and rights recognized, so that never again will anyone have to feel because of their ethnicity, because of their religion identity. Please help us return this dream into reality. We Rohingya people belong to Arakan, Arakan belong to us. We want to go to our country as soon as possible. We are really grateful for the Bangladesh government to host the stakeholder dialogue conference in the Cox's Bazar. And we also Goródde endilla honikka nai. Aijja mojlis ibár moksod óilde asé, UN borabor añárar mojlis ibáttun sáf ar dase ettefaki ar powerful message ókkol dase foóñsaibálla. Ar añára ei UN conference وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. معزز حاضرين مجلس، علماء کرام، murubbiyan ezam, mastor, am musolman bái beradar ókkol, beggún bála asó buli acá gorí. Allah taala beggúnore hifzo amanor sáte rakíyore, aijja ekkán añárar Rohingyar mustakbalolla, Rohingyar muúmikká zindigi cúndor óibolla añára beci durottú durottú kurbani di, hocto gorí, mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor añárar házirire Allah kobul gorí louk. Allah añárar mehénnotore kobul gorí louk, joldi se kintu añárar hók loiyore añárar decór mazé zai faribálla Allah toufik enayet gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái añí, añárar bái indore tamam Rohingya koumore hotá nai message dibolla sai, añára ódin insan, fura duniyar mazé zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or mazé ham gore zedún asé, beggún insan. Tóile tamam duniyar insanottún dec asé, zomin asé. Añára húdu Rohingya koum uggwá, zedún añára insan tará dóilla. Añárattú dec accíl Arkan, Bormar Arkan, yián añárar dec, házar bosór decór mazé añárar Rohingya koum hókumot goijjé de asé, rajniti goijjé de asé, añárar uggwá háliya Tairisa buliyóre, Tairisa card, ID card, nationality card, Bormar fura koumore dil de 1957 mazé, ín beggúne de añárar koumore dil de asé. Yar baade Bormaye Moge añárare bahás genocide gorí, añára ducmoni goríyore, eke baade step by step zulum ókkol goitte goitte añára Bangladecót hoto hoto añára refugee óiyore, ebar añára 2017 lóti, 2016, 17, 24, 25 or mazé añárattún beggún aiyé Bangladecór zominor mazé, añárattún asé aiyóre, fana lowa foijjé, refugee bana foijjé. Tóile só añára duniyar decór koume hoódde, fura duniyaiye añára Rohingya buli hoór, añárar namor uore, añárar dase, dhoóñr dhoóñr boro boro high levelor Rohingya situation or uore conference ókkol gorér. Ehón 30 tarikor mazé zibá goríbo, ibá yó fura duniyaiye uggwá Rohingyar nam loiyóre, Rohingya uggwá koum duniyar mazé asé de yián ore, Rohingyare genocide goríyore decóttun durai de, yián ore uggwá conference gorédde, yián or mazé añára beggúne cúkuriya gorír. Ar Allah taala añárar, tarár mojlisore kobul goríyore, añárar issue añárar mosola hól goríbolla Allah beggúne toufik ata gorouk. Yar baade añárattun e hotá na de perecan, e hotá beci afsus gorír, tará añáralla bibinno dóronor thaime thaime Rohingyar issue r uore, Rohingyar situation or uore high level or conference ókkol gorér. Yar age to añára Cox's Bazar or mazé, 25 tarikor mazé, August or 25 tarikor mazé uggwá high level conference óiye. Ibár mazé fura duniyar numainda ókkol aicce, fura duniyar ambassador ókkol aicce. Añárar dhoóñr dhoóñr signboard or mazé Rohingya buli hoiyóre leká asé. Te aijja hé mojlis endilla UN or mazé gorér, yó fura duniyar organization, hé UN or mazé Rohingyar uggwá high level conference gorédde yián or mazé zulum háiye de koum Rohingya, zitara genocide háiye, zitara zulum háiye, góror mamala re góror girose buzibo de, Rohingya ókkol Arkanor zulum háiye, zitara refugee camp or mazé asé, ítara ki zulum háiye de, ki hosto háiye de, ítara dilor mazé ki ocanti asé de, refugee life or mazé ki hosto háiye de, ítara zane de. Aijja zodi world international community ókkol, organization ókkol, ende UN or conference or mazé Rohingyar high level or conference gorédde, Rohingyar issue re, Rohingya koumor future program success óibolla, kamiyab óibolla, tará meeting gorédde fura duniyat loiyóre. Hé meeting or mazé, hé conference or mazé, añárar Bangladesh refugee camp ot zodi duwá sairgwá manúic zodi zaiyóre, añárar zubane, añárar halotore, añárar situation ore, añárar uore ki guzoredde, ki muckil asé, yián zani faitto óile, yián beca beci behétor óito, beci bála óito. Ar fura duniyar organization ókkol, international community ókkolore, UN ore, OIC re, zedún fura world organization ókkol asé, beggúnore e hotán request gorír, e hotán aroz gorír, ar oinno muluk zodi héndilla giyé de óile, ehóno zodi halot táke de óile, ehóno zodi añárar kessú numainda, añárar Rohingya represent goríbolla, onora mataiyóre meeting or mazé ekdom ki házir gora faro de óile, yián Saiyum Rohingya koumor repatriation motherland or mazé ói faribólla. Dui nombor ot, zedún participant member ókkol asé, UN high level conference or mazé 30 tarikor mazé attend goríbo de asé, fottí uggwá participant member or cooperation, diplomatic cooperation ore añára saiyum Rohingyar mamalar solution, sustainable, dignified repatriation óibar lagi. Tin nombor or mazé zai, añára Rohingya koumore zetará zulum goijjé de zalem ókkol asé, perpetrator ókkol asé, itarare justice ar accountability ensure goríbolla ekkán quick trial, fair trial, añára participant member ókkolottú saiyum, kiyólla hoilé justice delayed, justice denied. Justice delayed, encouraging the perpetrators to do more crime on the same victim. Etollá añára quick justice ore saiyum, accountability ore saiyum, yiánor modot participant country zetará asé UN or conference or mazé, itará beggúnottú modot yián añára saiyum. Añára e moksod tinore samne rakí ar Bangladece zebábe Rohingyar mamalar solution ore melaibólla kucíc gorér, yiánore ekkán national policy hísabe add goríyore Rohingyar mamalare samne loi zaibólla, yiáno añára fúañti fúañti Bangladecor public ar Bangladecor hókumotore aroz goijjum, request goijjum. Eddúr loiyóre añára céc gorí. Moulovi sáb, last question. Zibá niki UN conference óibo, ibár mazé tuñí acá ki goró? Ba hope ki? Añára UN or conference zibá asé, ibáttu añára acá gorí de, foila cúrur mazé añárattú ekká gorí ocánti, yiánor mazé añára guccá. Ki añárar representation UN conference or mazé nai de, tolla añára siyan loi ekká guccá. Baki yó añára ekkán expect gorí de, kiyán hoilé ekkán real time bound faiyum, añára timeline faiyum buli, en ekkán añára expect gorír. Ar fúañti fúañti participant country zetará asé, itarar cooperation, collaboration faiyum buliyó expect gorí. Aró ekkán jinis, añára justice system zibá asé, ibá quickly óibo buli, yíano añára ki gorír, acá gorí. Road map zibá hoón, road Cúkuriya. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Muazzaz kabile ehtaram hozrot ulamaye keram, murubbiyane ezam, koumor millotor hefazotor lai házir óiye mojlisor báiyain ar murubbi ókkol. Onora meherbani gorí Allar waste aijja zodi 2 gonta roidor maze tiyai no fari zodi gile, fura hayat, fura zibon roidor maze hára foribo. Aijja zodi 1 gonta bordac gorí no fari zodi gile, fura zibon bordac gora foribo. Etolla nizor zomin yián faito mone hoile, azadi hoóde siyan loito mone hoile, honikka forola deben filidor maze no dibo ze, mehénnot gora foribo. E mehénnot yián goríbolla onora zodi añára sufar kumor ore boi, añára bála bála zagat boi zodi mehénnot gorí zodi gile ham no óibo. Kurbani diya foribo, kurbani goríbolla redi ówa foribo. Onora añára beggúne zani, 2017 Rohingya koumore hoilla gorí zulum goijjé de yián. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Muazzaz házirine mojlis, ulamaye keram, murubbiyane ezam, mastor, ar musolman bái beradar ókkol, beggún bála asó buli acá gorí, Allah taala onora beggúnore hifzo amanor sáte rakíyore, aijja zen ekkán añárar Rohingyar mustokbalolla, Rohingyar muúmikká zindigi cúndor óibolla, onora beci durottú durottú kurbani di, hosto gorí, mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor añárar házirire Allah kobul gorí louk. Allah añárar mehénnotore kobul gorí louk, joldi se kintu añárar hók loiyore añárar decór maze zai faribálla Allah toufik ata enayet gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái, añárar báiyaindóre, tamam Rohingya koumore hotá nai misil dibolla sai, añára ódin insan, fura duniyar maze zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or maze ham gore zedún asé, beggún insan. Toi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما قل إنما يوحى إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل Lemi tane probo amrezu pranare. Lemi tane probo amrezu pranare. Mula buda nenge da pare pele asire. Mula buda nenge da pare pele asire. Cúkuriya. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Muazzaz kabile ehteram Hozrot ulamaye keram, murubbiyane ezam, koumor millotor hefazotor lai házir óiye mojlisor báiyain ar murubbi ókkol. Onora meherbani gorí Allar waste aijja zodi 2 gonta roidor maze tiyai no fari de dekíle, fura hayat, fura zibon roidor maze hára foribo. Aijja zodi 1 gonta bordac gorí no fari de dekíle, fura zibon bordac gora foribo. Etolla nizor zomin yián faito mone hoile, azadi hoó de siyan loito mone hoile, honikka forola defense field or maze no dibo de, mehénnot gora foribo. E mehénnot yián goríbolla onora zodi añára super kumor ore boi, añára bála bála zagat boi zodi mehénnot gorí de dekíle ham no óibo. Kurbani diya foribo, kurbani goríbolla ready ówa foribo. Onora añára beggúne zani, 2017 Rohingya koumore hoilla gorí zulum goijjé de yián. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Muazzaz hazirin mojlis, ulamaye keram, murubbiyane ezam, mastor, am musolman bái beradar ókkol, beggún bála asó buli acá gorí. Allah taala añára beggúnore hifzo amanor sáte rakíyore, aijja ezen ekkán añárar Rohingyar mustakbalolla, Rohingyar muúmikká zindigi cúndor óibolla añára beci duruttu duruttu kurbani di, hosto gorí, mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor añárar házirire Allah kobul gorí louk. Allah añárar mehénnotore kobul gorí louk, joldi se kintu añárar hók loiyore añárar decót mazé zai faribálla Allah toufik enayet gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái, añárar báiyaindóre, tamam Rohingya koumore hotá nai misil dibolla ke sar, añára ódin insan, fura duniyar mazé zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or mazé ham gore zedún asé, beggún insan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟ فإن